Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. ADC Bill 2021 wui vang aja ngazin eina total shutdown haophok haora. ATSUM wui phungvabingli State Police na tukkakhuili makhamayā bandla haophok haira. Ukhrul eina Kamjongli elector bingwui Aadhaar eina voters ID link kasā haophok haira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Chairen Ronra ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. ATSUM wui phungva kaikhali State Police na tukkhui kahaiwui vang kaphung district bingli bandh sāngarokdalei. Manipur Hill Areas ADC Bill 2021 table masākhamiwui vang ATSUM na khangahot total shutdown aja ngazin haophok haora da khaleina. HAC na recommended kasā The Manipur Hill Areas ADC Bill 2021 hi ajawui 12 Manipur Legislative Assembly second session li table masākhami state sorkarna ning masangkhami kala incumbent HAC member bingna ridawui position li nganingshing kahai makhaleiwui vang maringkaphā phongshokda All Tribal Student Union Manipur na pung magada matiwui vang total shutdown ngahot kahai kasāna. Bandh chi Hill District peida aja ngazin pung 6 eina haophokda akhama ngazin vātangra da lei kasāna. Kha total shutdown sāra da ATSUM na ngahot kahai thili aya State Police na ATSUM wui executive members kaikhali tukkhui haowa da chili makhamayā bandh aya ngazin ngalāngda haophok kahai kasāna. Bandh chi Ukhrul kala Kamjong District li Tangkhul Katamnao Saklongna yangsangmidalei. Pao samkaphang athishurda State Police na ATSUM wui mi mati President kala General Secretary zangdalei tukkakhuina jiya. Police na tukkhui kahai chili makhamayā phongshokda aya ngazin pung 6 li machuhomi rangsākha emergency shutdown hi Manipur wui Hill District kachida aya eina haophok haora kaji state sorkarli hāngmathin hairasai. ATSUM mibing chili machuhomada total shutdown haokaphok Kangpokpi vak eina rimeithuida kashā samphanga. KSO Sadar Hills, TSA Sadar Hills, Zillawui volunteer bingna aya ngazin pung 7 wui eina Kangpokpi town wui highway shong bandh sāphok haira. Churachandpur kala Moreh vakla chithāda bandh haophok kahai shāya. Ngazin pao samkaphang thākha ATSUM wui mi mati tukkhui kahai thili katei kathum matilila tukkhui haowa da hānga. Pao samkaphang athishurda Doctor John Pulamte, Thomas Thaisia, Seth Shatsang kala Ngachonmi Chamroy ashi matilila Imphal West Police na tukkhui haowa. Athumli Seth chiwui shim eina tukkhuiya da hānga. ATSUM wui mibing police na tukkhui kahai chi mangayimana da kathakwui lungli chuhomi khavai KSO kala ATSUM na demand sāhaira. Private kala sorkar worshimbing, government office, business establishment, private garibing, truckers kala transporters bing zangda yaruina total shutdown hili kakatomilu da ATSUM na hāngchiphuna. Bandh kasā chi Kankhana, Odur, Ariarai, mei, paomi, water supply hikathāli masāzumara jiya. Manipur Hill Areas ADC Bill 2021 wui vang ATSUM na total shutdown ngahotda khalei chili Tangkhul Katamnao Saklongnala kala All Naga Student Association Manipur zangda tribal long kateinala katomma kaji phongshok ngaroka. Kala ADC Bill 2021 wui vang ATSUM na total shutdown khangahot hili yaruina katommilu kaji saklong chinala hāngchiphuna. Total shutdown kasā hili matheimi akha ajawui tarik 5 eina intense agitation haophok haora kaji hāngmathin haira. Tribal naobingna marlak eina ngararda pora shumda khalei HAC na recommend kasā The Manipur Hill Areas ADC Bill 2021 liva yangkhai hailaga lakhavak Manipur Hill Areas District Council Sixth Amendment Bill 2022 hiva consider sākhavai Governor L Ganesan na recommend sāhaira. Manipur Legislative Assembly na Manipur Hill Areas District Council Sixth Amendment Bill 2022 li yangsang khavai Governor Ganesan na recommend kasā chi aya kapishoka. Ukhrul, Chingai kala Phungyar constituencies li khaleibingwui voters identity card eina Aadhaar cards link sākhavai da Ukhrul District Election Officer, DEO na campaign haophok haira. Campaign haokaphok ranye horthang Ukhrul DC Conference Hall li khuikāya. Voters identity card eina Aadhaar cards link kasā chi voluntary na Kala link sākhangaibingna District Election Office maningakha Electoral Roll Officer li vāngasanpaira. Link kasā chi ichicha khalattana online einala sākhuipaiya. Elector bingwui Aadhaar card kazam kakhuiwui maram phaichitheida Collection Ukhrulwui Deputy Commissioner DEO Krishna Kumar na kahāng, electoral rolls li elector akhawui entry khani eina duplicate zatda khalei chi khuishok khavai Election Commission of India na chichil khami kasāna. 44 Ukhrulwui Electoral Registration Officer Additional DC Chunlengmang Kipgen na kahāng, ajawui drive hiwui khamataiya ningrinva elector kachivawui Aadhaar theikhuilaga chi voters identity card eina link sākhavai kasāna, kaja elector kaikhana Aadhaar misanghaira, kha kaikha mamisangla leiya. Electors na electoral rolls khanili kazang ngavaiya. Chānsam sāda mi akhawui aming phungyarwui electoral lila zang, la Ukhrulwuilila zangda mipā china khanmet khanini khami leipaiya kala chi mamashungmana da Additional DC china hānga. Khanmet khamili chikathā makhamashung ara mashok khavai ECI na thānda elector wui Aadhaar eina voters ID link sāmiser khavai sāda khaleina da hānga. Forms mati, Form 6, 7, 8 kala 8A da lei. Form number 6 hi fresh enrollment mingchan katharbingwui vang, kaja zingkum 18 kashung kahai eina enroll sākhavaiwui form na. Electoral rolls li mingchan kasā hi ridava tharao tarik 1 thang sāsai, kha ara mingchan sākhavai ECI na zimiksho mati haimihaiya. Electoral roll li enroll sākhavai tharao January tarik 1, khaying April tarik 1, marāng July tarik 1 kala tatraha October tarik 1 da zimiksho mati hili mingchan sāpai da Chunlengmang Kipgen na hānga. BLOs bingna Aadhaar cards khangashaili Form 6B singra, electoral rolls li zangkahai khamashung makhamashung theikhavai Form 6B chi Aadhaar number collect sākhavai ajakum introduce kasāna da hānga. Aadhaar eina voters ID link sākhavai program haokaphok ranni chili Ukhrulwui SDO Suranjoy Singh, LM Block SDO Lalthanzam kala BJP, Congress, NPF party bingwui mi nganingla vāzanga. Election Commission of India kala Chief Electoral Officer Manipur na chizi khami athishurda voluntary basis eina electors Aadhaar collect sāra da District Election Officer DC Ukhrul na achā kachāng tarik 29 thang chishat mihaira jiya. District Election Officer DC Ukhrul na chishat khami chi 43 Phungyar ST, 44 Ukhrul ST, kala 45 Chingai ST da Assembly Constituencies kathum hiwui electoral rolls mashungkhui khavaiwui vangna. Hāngda khalei electors bing Aadhaar link kasā chi zingkum mayo kachāng eina tangda sāvāra jiya. Online nsvp.in kala voterportal.eci.government.in li ichāna link sākhuipaira. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ English, Hindi ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ India wui Independence Day machut sāda Shimlak kachivana India philan khangkā khavai kathongda khalei Har Ghar Tiranga kaho campaign chi Ukhrul District lila haophok haira. Ukhrul wui DIPR, DIO na pao khami athishurda British na khamongwui eina ningkhān samphangda India na zingkum 75 zatrā kahaiwui ringkaphā machut Azadi Ka Amrit Mahotsav wui akai akha sāda Ukhrul District li Har Ghar Tiranga campaign chi Zonal Education Officer Ukhrul wui azingli khalei worshimbing eina haophok haira. Campaign chiwui akai akha sāda Azadi Ka Amrit Mahotsav eina Har Ghar Tiranga kajina tuikui sālaga slogan kala painting ngahānla ichichāshi worshimli khuikāngaroka. Ranyei chili Ukhrul Central School, Somdal NK Higher Secondary School, kala Maringmi Memorial School hibing hinala sharuk kakhuili zanga. Chishut mibing kala katamnaobing India wui philan khangkāda placards, "I love my country," "Salute to freedom fighters," "Relief from bondage," "One happiness," "Independence brought freedom," "Rights and liberty," hikathā hi chitheingaroka. ZEO eina ADC CEO na worshimbingwui vang quiz, rallies, debate kala laa ngahānla ajawui tarik 15 wui alungli rungmilapai da hānga. Sorkar office kachida Indian philan khangkālu kajila Ukhrul District wui Deputy Commissioner Administration Krishna Kumar na DLOs saikorali chichimi haira. Shimlak institutions, Anganwadi centers kala arishangbingla Har Ghar Tiranga campaign atam hili India philan khangkāngarok khavai sorkarna kathongda lei. Manipur tharipam Indo-Myanmar border fencing semda khalei chi 5.6 kilometer kupsang haira jiya. Maram chi Assembly session li House kathāna N Biren na kahāngna. Chief Minister Biren na kahāng, Ministry of Home Affairs wui azingli border fencing 60.023 kilometer semsang phara. Indo-Myanmar fencing wui maramli India kala Myanmar sorkar khaninina issue chi yangsangra da CM na hānga. State li khalei minority bingwui vang sāmida khalei maramlila hāngda Chief Minister na House li kahāng, state hili minority Muslims, Christian, Jain, Parsis, Buddhist kala Sikh community hibing hi leida lei. Kala Ministry of Minority Affairs li atam chālak eina proposal misangda state sorkarna Minority Pre-Matric Scholarship Schemes, Minority Post-Matric Scholarship Schemes, Minority Merit cum Means Scholarship Schemes, Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram, PMJVK, hikathā schemes ngateiteida minorities bingli mida lei da Biren na hānga. Skilled Labour, Employment and Entrepreneurship Department wui azingli sāmi kahai Lilong ITI chili craftsmanship, carpentry, moulding eina welding courses la skill development training program katei mida lei kaji hi hānga. Session chili MLA Ram Muivah na khangahān sāda Rural Development and Panchayati Raj Minister Y Khemchand na kahāng 103 kilometer kasāng Shirui to Khayang Phungtha PMGSY road ot mangā zatmahungda lei da, kala Shirui to Kachaophung wui shongfa kasem chi ajawui pi kachāng kupsang khavai sāda lei jiya. Ngalei hili shimkhur crore crore ot masamkaphangwui kazat unemployment wui epidemic leida lei kaji hi hāngda Congress leader Rahul Gandhi na BJP sorkarli makhamayā phongshok haira. Otyur aman kāda khalei maramli ngaphat ngayei Lok Sabha li khuikā kahai thili Gandhi na Facebook post li kapi kashokli kahāng Parliament monsoon session li Congress na yaruiwui khangahān sāikha khangahān kasā opposition MPs bingli suspend sāla kaikhali arrest sāhaowa kaji hi hāngluishita. Kha yaruiwui vang Congress leida lei kaji hāngda yaruiwui khak namshimit khavai kasā kajivali Congress na ngararmira kaji hi Rahul Gandhi na kapishoka. Parliament li khangasan chili sorkarna otman kakāwui problem maleimana kaji hānghaowa da Gandhi na kahāng tax hi ayā parda khalei chi ichamchamawui ngalang kapheili direct attack kasāna. Ajawui okthotli ichamchamabingna athumwui dreams ningrinwui vang kachot maningla thangthangwui kashak kazāwui vang ngararda khaleina da Gandhi na hānga. Sorkar hina dictator thāda kasāsāli khangahān maleingasakngaimana, kaje Rahul na hāngda khamungali ngachee khavai maleimana, ithum khokkha sāakha athumna ithumli ngacheera da Rahul Gandhi na hāngchiphuna. Latluida ajawui khamataiya paobing. ADC Bill 2021 wui vang aja ngazin eina total shutdown haophok haora. ATSUM wui phungvabingli State Police na tukkakhuili makhamayā bandh la haophok haira. Ukhrul eina Kamjongli elector bingwui Aadhaar eina voters ID link kasā haophok haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.